Второй тайм йолаелла. Финале ловуш ву гӀалара. Махкера. Тренер. Так, Махкети. Темик. Грозный, Сахалин. 0:0. Ма хаьара ду. ШолгӀа чекхдолуш ду. Абдулла Турпал элира, леррина футбольный турнир. Футбольный команда Темик ловуш лелла ву, шина шарахь герга дика ловуш вара. Вайн ала, кхузахь. Цуьнан брен. Гергарнаш кхузахь бу. Ахмад, под себя. Вот, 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 Рама. Эй, эй, Рама. Эй. Сзади, Йосуп. Последний матч. Ваха. Последний матч. Ю. Бомбардир, ама. Алло. Ну, это трена. Аюб, ну. Ничего. Вала, шандук, ничего. Ай, я, дикарон, Ахмад! Давай, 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 давай! Ой, хорош, Ахмад! Рама, дикарон! Ахьмад. Судья, судья. Аюб, Аюб. Ваха, счёт 0:0.